Экология национальной бригадинг это на коммунальный того, кто торго биркелем сетим, он на раз дойду федеральный бригадир лохтур джагалы дойду президент Владимир Путин это труда. Россияға сылынақ сәнсе 2 миллион тонны қытанық тобоқ тақсыр, онтон бүтін дөйді дүнен свалқаларғы 30 миллиард тонны арас бөқсіз сытар. Кеге жіктенер сыпаралары білден тұрар, онын бұл үліға сайдылақ дөйділер өпіттергер олығыран бұғы соғын орыр соботтар тұтылдалылар, аны кетді білдіғақ полигонлар тұтылдалылара білінгі кем ідді білі болды. Бүгін бұтығынан көпсәте бүт күні көрәшілер бүті түйке әнен, онына бігі бірі бітігер әйгі көқті қыттыққы кен әріне бүт бәғат саналарғытын әтелергетін бігі сүвәсті әрнемен дәр бітігер сүриен әтін әргетерің әрі бұт. Ағыс 914-219 сүрбекке 612. Бітені студияға нөмер бүт 4-2 тұтағыс 917. Тұғынны білген қытанан бағы көріңдерінен арартыр саңа полигон бүлі үйоныңғар тұтылуқтақ. Бұ саңа ұттың сағалының әрер бірейек бұхытның керенелер, оның бұл бір бастықынан бүлі ұлығығар сағалыныңықтақ. Бұ ұлы сетенлік тұтуға федеральны қағанаттың үп қартшы ұлыға, маныға саңа бейек тұруқтақ, ченекі хеленетің Анығы кәмірді білігірі, Петтір саңа полигон айылғаған еленіңіға чақчы жайылақ болуы дуаден ұйты. Күрджік бары бүтін жіксіндерер, бері бүтін сағылы қиндіне жылыны сихилі білсергіна ол полигон туғынан материалы көріна аққан. Бүлі федеральный сол 506 километрдағы серігер тұтылуықтағы қытанаға тіктәғы бүгі анығы ерде білгі тұтуған қарайыр полигон тұтуыта сөптіғын онына надылағын Сахар Республикатын правительствадың тұстағы өләхеттері бүгінгі ұтылы бұд сүбәм өнеққа ұрыттылар. Бүгін апшесіндәске бігі сүбәм өнеқ бұд түмігінден сүрбәе статияға ғударсына экологиске экспертиза оқуынығыр олы ғоран апшесіндә экспертизаны ұйталларғыр ол үліға күттіғаларғыр ұнырды бұд. Общественная инициативная бөлек, бо этини бүгін толкуй доктора, онна общественная экологическая экспертиза на ытаннар бәлерінеме түміктерін оңырықтарын әп. Полигон федеральный программаға кейлерін бұғытынан тұтуытын үбіләйіне федеральный қағанаттан көрілілер болын, республика салалтата полигон тұла тақсар кепсетіне ұлыған болғам тұға ұлар. Онуға бұ мұннақ түмігінен чақшыдары йоңға анығырды білге әппеттер бәғыз ұйын ардыр саңа сер тұтуытын мұннақ үгіз күттілақтыра өйетілер. Полигон арылары хамы хөптіақ дейбін. Тоғады етаққа бұ полигон арылынағына бұ бейгі 10-лі лирджанынар бұ тариф бұт үддеті. Онына манна үйте размешенне ден тәрілдеқті, тұспы тәрілдті. Оны сортировка, онына туақ бар, туғы қолуыра қортонқа түтін туға тахары, әме пласмас бұтыққалары, әме туға тахары, инегінан хамай білі. Құтырғын дейі күрді, құтырға таққақтақ. Білетен әттіққаны керді білге Петтір қытанығы әттіктәғы бұғы қарайыр полигон сақа серігер Ленске ұрыйын үгірері бар. Онуға экология национальный бірайек итінен, ұраздыйду федеральный бірайегінен енекетін республикаға әбі алта полигон тұтылдыра бұланынанар. Анна Василева, Никенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі. Маннық полигонлары тұту екетігінші оннағы сылттан үлі бар бұта, етеніне сағылымытын тұн бұ кемінге бүлі үйоныңғар полигон тұтулар сері уата бар боларын етеніне бейгі бұланныр бір ектір аттырар үлі баран тұрар. Енекетін екке көзлерсін экспертизе барықтақ полигон тұтуытын ченекін әлеген лоқта оқтыра бапсонлар түрет оттур седдерін анақ сөйіметчерінден қарыстан аспы сылғы ете митингі тақсасыл жібіттіра. Ол онна лоқта оқтыр туған алақтырын білеген ессан ағыққа. Бұл сәтті мені әден ұрындырық қаттын сайылық, сөпқос, кәлен проекцияны кооператив ғынырын ақтығын тұтар сүрін ұчағыстыға. Чақшы дағыны айылғы әмес сабанының әрі әсері ғынан маңылабы дәдеді. Завод тұрықта асырын кенекі лоқты ақтырық үш көтіраллар. Бұл опырысқын әлі ғапшы сүрінің ғамыстан бәйлерін саналарын әтінділер. Әтінне бар, бейгі бар, бар суық аластыр бұт. Әттіпінің бұт, оруабыны бұт, нәлбікті бұт, ақдары бұт. Әтінне бары сирастыр сербет, оттур сербет, сөйбітін сылғы бұтын ұтшығына қанына баран тұққантан ұттамыт иттінәмет. Бұл сайынан ұлақан қорымны таққары болу дейін ғаны бұт. Беге бұл территория бұт әтеп біттерін күрдік. Хамай қарыстанар сер, оттур сер астыр, хамай оттан ұйар хір бір әмесінде бар қолу бұра. Оннатан хамай оттан бұлттанар, алттанар оттан мұн қалыр сер бұт, оннан беге бұл валканы бұзабуады маңна тұтылдарығар
утарабыт. Ха бот тутуллутун бе утар бакпыт. Эти эпиптин курдук. Беге бу тутуллар сирин беге конкретно утарабыт чене калохтахтар. Аукцион ахан прегон оллан общественный сирер болохтара жоокниттен үлөлөр сагалныхтара. Анан бу вопрос тиякты хүмүгө билген дарах. Олорын нелени санаты болгом тоглулла ден эрене бит захабы тусуп инекенти кулусуп бүлү. Бу икки материалы көрөн истен оннуттун опсенин бу кыгылганы төрдүттен үйрөтөн чынчен көрөн барамбыт биге билиген студияга чинеке олок доктурун аттырыттын бээлерин санааларын тиндеригер анан бу чинекеттен анан менен айынан келбит элжити көрсүйөккө билүү улугун улустагы себетин Чернышевскийдин элегиттен депутаттан Ирина Васильевна Нифонова багылыста. Ирина Васильевна студия кирикка. Ирина Васильевна, эти сюжетка докордёкка, оннотон бу эге бягыт арас публичный слушания да болбун, арас кепсетилерге да болун эге эле доктора бу полигон тутутун утарыргысын агасты кетерат. Эти төрөтө токкан. Дарабалек, мен Ирина Васильевна Нифонова демин, чынакан эле кеттен, билүүлүктөн район советинин депутатыбын. Антети вопроска ары кратыгыти полигон тутутун утарагыт тенемин ити эги вопроску то чокайдан бери. Бихи маннами хилли бидин курду полигон тутутун бири утарбакпыт. Бихиги бу сеттиминнах тенсир карстына хирбит аттыгар. Она деревнетен 6 километрере чугас. Она бу сеттиминнах алахаттан сириттен агыл сүсеттун реметре тутулокта полигон тутутун бихиги көхөттөрүн көхөрүн генти туроссабыт. Атын сирге. Сайлыктан да нелектен ага сөзөттөн мебере. Сайлыктан. Сайлыктан. Ага. Эми мен бул харан кырда катылык экосистема бар ди. Холбор бу урут системине агалаа. Кине хабарда жон токтоон ахар, хыңнанар. Ол хим бу мана аян суула ахар бит. Огус. Огус аяннан аспыдын кенттен билген анын федеральный трасса бу. Федеральный трасса болом билген аңардан калбыт. Эне аңардан кине бу өттө чинеке хере курдук. Бу улуса суул бут бүттү. Мана бу трассага ровно 7000 турагын, аны 500-600 километрден мандык туралды. Бу манан суу бу барды. Онтон бөттүгөр бу алага сүсөттүн метрелерге бу полигон тутулары лесной фонда ден болан калды. Бири болана бу полигон тутулуутун тугунан 2-нчи уятта кылакка билеми сойбуп. 1 жыл болан барам. Аксыны ыга онага сылга. Экетинчи онага сылга билен барамы биги күдән сойбуп болжек семип бит. Окон бихи билеби полигон ден надакын федеральный программанын тутулары. Бу бихи бөк сөз имбирасын такан бары барыкта. Ол кемек эллага ди. Онтон болны бу хеккетинчи уятта ла карай участогу бу харылды деп. Камыя протоколдан маны бар. Ол эң бихи нелени токтоту дан сугуя мут. Миняк тариди. Апшесиңиз буня. Эти бихи эти фрагменттен көстүн аста. Оны эти фрагментке көрдөккө аймагы эти өйдөбөттөрдөн ден болот. Эти хиддерин эң бик кырстан. Жондор гаджер вопростор болгон. Хитинне би үңүр бүпт администрацияткан. Аны токмо жок эң келбедек тере. Онтон аны публичный слушание болду. Публичный слушанияга арай келбеп бетигер, лесной фондуттун көһөгүн улус болномочотугар көһөгүн бопуру харажетлер арай. Олду бола локтокта келби жонда деп бетиндилер. Эти миттерин кенеттен биги арай протоколдан көрдүбүт. Көрбүпүт 1 тылынан курулдубут. Арай жители села Чинники опасаются де биртылына. Ага, опасаются влияния на экологическую обстановку. Строительство полигона комплексной обработки тыкоди. Опасаются де. Хирин тугуна, нин туда урулата. Тохта вох. Все, он был на беге. Бу онтон ол кенттин системанын урулар. Окончательное решение о строительстве полигона комплексной обработки ТКО на данном участке принять ген. Только после окончательной разработки проекта. Ата билген эң бир кини чынчыйга жер була ди. Бу эп билген ылыпта тутту бүтөн болбата. Ага, аны буну билген чынчыйтин жетейин барда. Геологический, геодезический экспертизалар бардылар ден калыры болду. Проект оңолунда ден болду. ВОЗ жен сүз бүгөн стринцилар бу мандык оңолунда ден болду. Аны билген эти экспертиза барар ден болду. Ол тухары бу үс сыл тухары биги этини битин калыры бу хири би утарсар битин. Болгом тоголу кылды бата. Ологылы бата, аны болганы бу икис протоколга. Икис осы эки публичный слушание болуп бута. Олону икис протоколго болгону эмне катланган келди. Бу манна хүддө албак ки эми этинен бар дагы ди. Аны билген отта бир хүддө бир зумдын бар бута. Ол гана манна ки жаса стадион мыткы энетин мәтеле. К
Полигон тутулутун холобре хеге дробиага бортулах болутун диан хадда хураоди. Того бор. А, бие дробиага бортулах тенде. Ола та холобре бие полигон усатавна тутулади. Тухтен мусорная яма, да. Баста ката мусора жигани, уматык, уматан. Антони кие воне переработка лирди. Вторичный сырье оморанди. Оне бияка бие онну гонора сырье оморор. Ханук тинди дуане жарктан мутеден хово. Илкте. Холобре жигус кое габарди. Эка проегнан. Үлеләнерелдер, қолабырады, бетон, асфальтовай ұлысаға оңыролдар ұғыр, онына материал бұғытынан деп пластиктар тұтталар. Отты бияқы бүлігін суық. Тротуарына бетон ұрыл. Онтын слив в воду ден бар. Отты бар болар ел көніттен? Слив в воду ден үйіз етабы. Ол бұл ана біле жапталғалан, бартын жеппенетен, бартын мандық ұған, қытанағы тек бартын семен ұған бар біле қуаған ұтын бартын ұған ұған дей. Оны в воду ұғы бұраған. Оно было на этой небе, я карта кошчета урахтер кибедахте. Манды каракули елери ми кибедахте, мардери ми кибедахте. У табли ага я курду кошчан таков. Оли не тихир талалан хал. Все. Оно было на бии хаме эти халан у тая харди, халан у тарун хитне настагана талай вода дивта. Ола стагана холобра хитне парте билюе бечуп чугас турал эти не. Хитне тюшпекка ханда варгагай. Антон, беягат билигин холобра свалкавад тихарахтурен хеликте. Бии беяга свалкавад оттан атни хеликтер кенерин курду хибе чугас полдаде. Оно та беяга кюшпитнен уматылар. Бәрі күшпін оттан жағына бұд, жағаяты бұд. Отты ол сұвалқы полигонына ағар борты төсі олған болбата болуды? Уматы кені да? Қолуыра білген әйгі уматарғыд. Осы онына болары болын, тоқ бар, үстікілі болын, пластмас болын, арас, химическай элементнің бақ барты бір сегенінің көмілі мұхатар болады. Ол төттірісін бортылақ болбатағы болуды бұл полигон тұтылықтар. Олгынама бігі бұл полигон мұтсерен, бұл қарсына хираттығар, бұл баққа херін оларытан келді. Серін оларытан. Аты бәғат қолуыры қанан дейін өйен бері қытын сөйтті? Бігі варианна ғытпыт, ол құрды бігі қытас үріға денгер бар, тастен бар, тастақ ден. Сөп, онына өсі береме, әрге сывалқы, бүлі қоратын әрге сывалқыты. Ол онтын 15 км хиргеме бар. Менің не бермай мені тоқтанылым. Мені бігі қабаны бұл документе көстір. Полигон по переработке твердых и бытовых отходов в городе Вилюйске. Вилюйске. Он там беги манны бу хругы там мы для бильбик петарай. И близ лежащих на слугу в села Чинеке, Сосновка и Кюндю Денеджер. Ол им беги манны нахасу хуебут. Эмия даганы беги Чинекелери, это лердесной фонды гири, эйгі тоға манды кағалат. Ол кому публичное слушание болы Чинекега. Чинекега болы. Аны бұны публичное слушание лар барықтақтыр, чо Сосновкаға, Вилю Коротыгар, Үкіндіге. Үкінде 209 ағыз келдіру. Шын әке абында түгінші 12 кеге. Сосновка психоневрологическа білі интернат ұтулар түрі үлді ұлаған республиканскай, российскай масштабта. Оны түрі білі құрты бәдеме үлді ұлаған нәленілі әк. Еге барды келі мүністер түгенігер. Бұ, ең бір оқсуда тұқыдан күрдіқы бұ, наға ұлаған объекті. Олар оны маңның ғаны бір. Бүйегі жағыста бұ әтін дейлер, тіреддің дейлер. Қолар ұнағы ұғырбеті дейінді әп барады, ажынан қалады. Өтшіңді ұрчыну үйгін әқтірінәді. Оны тақас бейді бұ тұққа, бұ ұрчыну үйгінірін ол бұ ұлған қуарады. Әті білген әппетім күрді бардың қатылығында, Сосновка, Чинеке, Үкінді үйкені бардың. Мұны ұлған қала ұрчыну үйде ғортур ұрған болары болыр қаттарда. Ол ең боланы беге қолабырады экологическай тұққа үлләбіте. Оны тұқ темі беге бұ экопроекттерінің бұ маны сатчыровачынай бұ бәйбет деревінің егер бар боларын әме үшөй бұл өтеден қолыбырамен негіле олықтақты тіреділер. Қас бейді негілегі айы, маңын ердетті сатшыруғашына. Бейі онында білемен оқ бұл қолыбыра. Оқ, ото полигон тұтылына оның қатай әте бағырағы күрдік болуын сөп болуға дейді. Білеген көнері тіргерлі, онды жарықтаны ұққа түрі өте оқ болуға дейді. Полигоны оқ, ото білеген көрәтші кітті әрдетілер, оны істейік қарай, онтан сір бапыр өт оқтық білер. Итөке әнін істәбет эфегі дағыстығы. Алло. Итөке әнін. Итөке әнін. Дұрава. Аға, бұл білуттен. Дәрі, бағалысты. Аға, Иваной Светлан Тарасымна шестуына екулықты. Апшестені. Дәрі. Аға, бұл Итөке әнінен табан, онын оттан бұл беге депутаттық Ирина Васильевна Нитана баға. Бұл нұротын, бұл чинекетін бұл барбасыларын аптарыстан мақтан ұқтырын ада бұл... Бағалысы санаған әті осы бағалысы. Сәт кәлін күтті бұтынан мақтан абыр. Оның маңыз бұл құрыс. Беге бұл чинекені елен ұлықты ұқтыры,
улахан онкологическая ерга, это хитбеттен тахаки бар, учёлка турар. Она туран эндокринологическая тюнен, он на билиген тюнер орган тюнен. Он была бы 8 километров до хиттен, буман так под завод потулелен, он был бы так хоту дескиттен келлен, улахан борту было денетевит, бывастакыннан. И кинен бу бацапка хуриолдар органнар, улах тюбелергат кидбет жаннаребит. Бочинеке хэтте мняка тутулларын бихи утар бүппетүрдінен, ити олықта жағылса түттен жанна, ити хурия олар-оларын бәске біле олары бұд. Онан бихиге полигоны чақсы утара бұд, оннатон атын сирге тұттыннар, тұтар боллақтар ебетер олық тоқтыттыннар. Бихина точыка, сирен бітер. Сәп, мақтан сан, аны білісті біккер. Білеген бихиге бүлі лұғын тұтуғы, оны промышленнің управлениясын салай әтчеті Светлана Прокопьева бұ сир бұ пұруғығыр бәтін интервьютін бер бітін. Бұланы бұл бұт, аты бұлық бұт, табе, әбіт коллегалар бұт ұлақтыр де. Оны көрдірек қар, бағалысты. Қамығия әлбәк сіретін чен көр біті, ол күрдік білеген бар сывалқылар. Білік орат сывалқыта, чинеке сывалқыта, көрілі біттірі, оныға воздушный кодекс әддебілінен полигон 15 километр рах радиустақ сірге тұруқтақ, той едаққа полигон көтір қарамайы мұннан самолет көтірігер сирақтақ балығынен өз кетір. Оны тәңе өйе білі әңер сіддер көрілі біттірі, бұ федеральный трассынан баран істақы көрілі күрді барыда көлілер, ол еңін бұ декі сіддер өтті веспеттер ден бұғарылы бұта. Отту сире көрілі бітті, бұ маннан оқа манна барыда сілхоз ұңғоделар, бәтірі декі түстақ бітіне, әме барыда ұғы көл, онына особа қыраняймай территорияды тымтайдақ территориядығыр, түбе әбіт. Ол еңін бұғарылы ұт сірбет 516 километрдағы сір федеральный трассынан. Маңдық бағалысы тұрдың әрі? Бағалысы тұрдың, Ирина Васильевна, әтінде ән местін әйіп әпі сіргет қанан барын әттінді? Қанан бар дегенің қолу бұра? Оғы әдеде екенден примерно дегенді. Әті ауыл тақыз километрі нәйелікті? Әтінден 15 километр. Бұл білік ұрытты. Оғы нәйеліктен 15 километр? Бейін әйелік бітім ұты білік ұрытты. Білік ұрытты? Ачатур білеген қолуыра әте бұ сұжаққа деп біттерінен білеген әте бәйәні мәк әлеңі қолуыра бігіргетін тоғылауыптың күрдік әйге білеген самы сүріне мәсетіген ұлар тіге. Хамай онында сирин бұ этабығыр бастық этабы ол сирин бұхары дегені. Хетінне бұ біхеге олық тоқтор біхе нәйлейіне әтінеті ақсылы батаған, бұғымталылы батаған беге. Бұл бүгінгі күнгәділ бұл үш сылы бұға. Қағыт нөңе дінді бет, сімі арас бұл кетек бұқата қартығын бұққаға. Бұл бүгіні хеқі кәлелері бұд. Хэштег нөңе, видеоролик нөңе, ана олар әкі проект енден барықтың. Әлбәқтік сүйді бұл көтті бұл, аны пікетті тақсылы Құманан үші тоқтан қалбап бұд, хен беретінде бет. Әте полигонға әйгерін әйлік кет бөғой тоғылырды бетер атыттан әмекелерді? Әте хебрина әте қатыланы берек қатшаны бүлі көрітін кені. Тентен кәлерді. Аға, оны состовқы кені. Ол ұлқан бағайып психоневрологический интернат кені барытта бөғой сұйға. Оны чинегі кені, оны өкінді кені кәлер. Ұлқан бағай Әлек мен маңай бағасты бұл хидері тәнке әбінді, ондың бұл сақамин Миланы Сұқынасия бұл күндегі келігірді. Аты бігі бөрі бейт қолыбыра бұл халаячылар бәлері, айлға қырыста бұлттан келен бәлері, оны жүкі қаттан келен бәлері, маңның мұнға ғыталарын. Отынды бігі етіне бейт болады, үрі айын беретіне бейт. Оны экологическай бәғіл группата ден. Ол күнан баран бұл маңдық терілілер ден болы, маңдық жондар керінген. Менің еме керен, керірге рекомендациялайды бұл сақан Миланыш. Онтан білейін бұл протоколы бігеге ұламы көрді бір, әме өретті бір. Маңдық көріп боланы организовать рабочую группу по строительству твердо коммунальных отходов в городе Вилюсте. По строительству де. Ол ең мен маңы өретен көрен барам бігеге, маңды мен бұл группа келбәді. Ата, хем бір ол... Строительствоты білген хағаны лік болдыға де. Ата ол... Строительствоты нере кейіне бұл маңдағы? Строительство деді қытына кейіне ол экспертизата, тоқ бар, енеке білімдені үйлеті барды керек тақ. Аха, ол хем болы мен бұл строительство кейіне ұжы бұл хағаланан, ұжы бұл документы барды біп бүтін күрді көстен тұрыр маңда, документ. Аха. Хәп үрегіческі өтінен маңда ұлған кәлелер тақсы бұтты. Ол ең бігі бұл маңда күбәстен бұтты. Түйімәк бәтел жаттырыттан үтінен жолқылды бұтты. Хәп оның бігі дәретен кәйім, ол ең бігі бұл маңдық бұл протоколлар, бұл публичный слушаниялар, тоқ бар бұл маңдық бұл мұнияқтар кендері барыты бұл тұтуларын
ден көрүлө турар инин биги өсөтүгү тоголон ченекен хелин локтоктура бу сири өсөтүгү улар үйрөтөн көрөн аны бетте мен хертен ата хиге туталдар көрдөбү туросабыт сеп эрне маселенде бүгүн келген бул жонун сергин атыттан санагын листи бикрей хамактанабын аны терас этенен келбеккен анан эки хагат хаяндаганы Четимиктер полдиган у нас. Анна, он это был талант передачага биге махтанабут, биека кюх бирбик китигер. Бу республика жана бартеканалар булактахты билижонун сергетигер, чинекелерге итистинге арде болун. Келен яр ханга жолун. Келен яр ханга жолун. Се, махтанан ирин василина багалысты читик насеха. Мен көрөчүлөр биге билик алгас автобулга барабат, онтан бүгүн тирин василина турубут кагалгата кардык. Хайда бахарла турары итен үле барытын тоғынан бейгі сейлі кәпсет еқпет. Бұ аңардыз білі олары олығын бұл баққа бейгер республикаптер бар тұтулықтақ, полигондар үлелері қайдақ барықтағы. Еті бейгер өтіп төхіқ сулағы, айылғаға төхіқ сулақ болуғай ол тоғынан сейлі өрті еқпет бейгенін бекі олы. Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Сахасира кахет сурутачыларгар анан призы за подписку акцияны ыдар. Сүрүн бирис, сахатылын быхарылақ улахан тылжытын толору кемпелега оньонор. Этини таханан республика театрдаргар филармонияға абонементнер, бичик ДЭУ ленамағахыннарга сертификаттар, уаннада атын биристер ағатчылар бытын күйтеллер. Акцияға кыттарга анан 2 тыхынча сүрбе 1 сыл бастыкан аргар сахасира кахетка суруттар. Хочется теплых встреч, ярких событий. Полностью оборудованная кулинарная студия Food Life с профессиональными поварами и современной техникой. Вы сами приготовите самые необычные блюда весело и легко. С чашкой ароматного напитка, за вкусными разговорами. И встречи в кулинарной студии Food Life. Далбар Хотун. Сахачахтарын маанлах, ымылах, өрет удары күндеады. Далбар Хотун эдерген кыл соғыттон, эрге сүттер кемче кейіттен, оғыдун түйеге көтөк бүлиеттен, сенен сылы ребеттен, үйінен сайдан тақсыр. Ах, сұрыптар Далбар Хотун сұрыналы. WhatsApp-ка кәлбетелдіттері көрөбін өсетігіл өтеке әнің күнді күрәйтшілер біт, оныттан бұл манна сана қайдығар әбіт мен көрдік біне, атын ғұстар бейхәмен ады дейтшілері мей балылар әбіт. Аны тұран бүгін әте бар қығылғаны сырдатты біт, оныттан білеген полигон бір еға білеген тұрғынан қайдақ тағымға тұрары, етенне қанына қас енне тұтулларын тұғынан бейхә, бұл ұқтағын тұғынан, сібәскес қайпынан бүлі ұлығын бағылыға Сергей Николаевич Винокуров тақсыға. Сергей Николаевич, өтеке әні. Сергей Николаевич, түйкені әнші білеген әйгі берді дұлақтар ғытшын әкен әйлеген ұқтауқтырған аларын әйтті біт. Оның бұл полигон білер үйінігер тұтулы ұқтағын тұғына білеген қанынық тағымға тұрар ебі ағылысты. Тұғысын әртіқі бұл құрып, әйгі әкеті әнші оң сәтті ұлттан үлілі әпіт. Бұл тетін Бұққа мұйыға білу айылға қарыстығы инспекцията, білу лесничествета, сек вапруға қарсығы нақ тәлітелер, орион, қорат, жағалтатын специалистері, түйір біттірі. Тенегінен үлді әлбәқ, үлі оты көрін, үйеретін, әті сәттемін нәқтен ағыз сүйіз, әтті ометрі бол батақ, бігі сот тағымытынан, примерно балтына километр құрдық, сирі бігі болан тұрам. Тоннаттан бұқтыңе үйеретін көрен баран бұл сирбет самыш сәптіақтен. Онына бұл сирге полигон тұтылынағына олы бұра айылғаға дағаны. Онына әтінтен чугасты ғытар әті әтілі біт чинеке әтенне өкінді нәлектерігер тоқтағаны бұртына ғалбаттен бігі специалистер біт. Бұғарын тұралдар. Әтінне әтті қ
тинекеттен 6 километр, өкіндіктен 7 километр. Онна бұл полигон сірі қанандағаны ұта, қанандағаны үріқтіреген суақ болықтақ, онан ити вапыруға мия бары үйеретен көтбіттірі, көтжік қанандағаны тініне дегенде ұғыз суақ. Оны тәті қомой оғыхен, ити ұғы бар еген дейін әтілері олығы оқтен әті қанады. Вот баратын суаттан барандар бу сөптө аксире биткен быхары ылыллы бита. Вот ханан даганы айылгага даганы онда вот нехелектерге даганы жоңга сергега онда ти сайылык септебинде акчен сайылыкка токтаганы тугу кухаганы хурумуна албаткен. Вот бул бита. Ол эрен холобура битехтек тугун тулына техтек бу гос экспертиза. Вот биги этинне проект оңырын эти экспертизаға уже вот сытар білеген. А че түмеге тақсалек экспертиза түмеге? Да, экспертиза түмеге тақсалек. Ол күнан баран бейгі специалистар бұд суатта ағандарынан, көрігілерінен, істелерінен, үйеретілерінен, олы бұра әкеніне айылыға жайыта, онына эти сәттебінде ақтен әтер сайлыққа жайыта соқтен, олы бұра бейгі жамбыт бағар алды. Отон холбо лохтохтар эти кутаналары ден мәтчерен сирдере, тур сирдере ден. Олата білеген эти талбы сиргит уларытылыны дуе бетер, онна қалы оғынан барын эти рақ ден болды ду. Мәтчерен онна от тур сиретінде барды. Это әппетім көрдік, эти 500-600 километрге бар тихер, онна ойыр хеген бар. Вот, федеральный трассаттан 300 метрі ихидже кейрен тұрар. Олық федеральный трассат тігер бол батақ. Вот. Итен эти питим курдук, эти сеттебиннах, трассы бир өттүгер, ағыз сүйстен, тоғыз сүйстен, тақсы метрлі, бир километр курдук сирге, сытар. Вот, оттон итенне турар, сайлыққа турар, именно эти жерлер оттар, вот, балтара километрді сирге. Ол, түбеге полигон тұтуқта сир бітіттен, бірақ туралы. Вот, онан итенне курсире, вот, итенне сөйе, ғанандағаны мәтчей бәт, мәтчеріңе хуақ. Вот, и тенен сюгу, а холову тенен хаджива. Ага, Сергей Николаевич, бей... Ага, Сергей Николаевич, бей, короче, чек и ты гордетлер, он и тенен стеккара. Ага, из тебя тетю кенен на фигу дагасты. Телевизоры в галсты кетчат, он и тыгин бер. Ага, здраво, Ларон. Здраво. Тетю кенен, меха вопрос тахпын. Багалст. Ага, бевин бесегнерар вылахна, Ольга Васильевна денен. Тинекеттен түріттіақпен. Сергей Николаевич, вопрос. Қанлық сердер үйретілі біттерей. Оны бағалысы әтеқітті қанлық сердер үйретілі біттерей. Қанлық қат километр қағыз қадына әттіктен. Оны 8 вопрос тақтын сразы берен кебеген. Тоғы 6 километрдақ жұғас сүрттен. Тинекеттен негелек кеттен тоғы тұтулары. Нұсырынай полигон 6 километрге ғытар. Онна бұл мәтсерен хенттер 900 метрге ғытар. Хенттен тоғы мұсырынай полигон тұтылуықтағай. Онна бұл ота барда үтіпселяқ бүлі үкінді сосновқы көрдік хенттерден, сенеке әлбі хенттерден бұл ота барда жай бұта барда сенекеға тиектағай. Сөп. Онны үйіз бапыруғым. Екі ойыз лақтың дебдімді. Да, бұл проект керерегер ұшербаны ущербаны тугунан возмещайдылары. Бу батчалах экологияға ущербаны тугунан возмещайданары. Онна мені бір холвара әтелер деке. Тоғы хеге предложенияға, түнекелер предложенияға соғой дейлер. Ол бігі предложенияға. Ущербаны возмещайдыларығар Лекачан онна үлбенен кардығар 4 километр ғытар. Бағалысты бұл Лекачане онна үлбенені газификациялатындар ущербаны экологияның. Онна 7 километрдан ортатынан әте бағар бұл бұл ұмай бұл ойырға мұсырнай полигоны тоғы көрілі өте, тоғы тұтылы өте. Сөп көрөчі бітер мақталар еңкіл біккер. Екі ден баран төте етігіні берді біт, алды болар ұттан. Сергей Николаевич, бағалысты.
Кетинде болдағына, осынан, бұл федеральный трассадынан беге суалла истабулықта беғосы кеті ерген. Манна беге білет бен. Бұл хамығы етоқты хүрдеген чинчиен көрен. Хүрде әлбәқ силикөл бүті. Кетинде хүрде әлбәқ көрелілер, үректер бұғыта бағылар, үйе білет түгір. Оларды білік отықтын үйе білет түгір. Көрдер бүпі күрдік. Билик даны сир полигон тутутугар себе вахтиен бухари ылыллыбыт ылыллыбыта. Антон бу жокускрет тугат барыга. Эти 516 километр сирге. Вот эти полигонга септе сир булыллыбыта. Өхне бир сүрүн манна бара булатынан буалар бу полигон те биге авиапортта акыт. Ал авиапорттан көтөр полосатыттан 15 километр сирде кулукта. Бу лахан сүрдө Бұрабыла бар. Вот, бұл бұрабыланы бейі қайдақ тағыны кеғер көк бұтсоқ, отчаға қандық тағын экспертиза, вот, етені тем болы гос экспертиза, етені көңіл бербет, өскөтін 15 километр бейіге чүгас болылық бұтына. Вот, онын талылы бұтсері мәнағы бол батақ, барытын ұчуаттан, вот, бұ айылғаны қарыстығы сөпті қоқуынлары, балығынялары көрен істен баран ете бапырос бағарылы бұт. Білігіне те үшер тұғынан болдыққан, үшер ба қайдақ тұрдыңыз болдыққана, өз көтін үшер ба суақ болдығына, суақ болдығына, оттығы төлінділіктегі. Отанан бігі көрі бітінен айылғаға, жаңы әргеға үшер ба суақ дейін бігі бұғарын олар бұд. Оғына барын өсеті көлетебін, бітіне барытын гос экспертиза бартын бұғарар, жинчақчы, бігі болбата, бігі специалистер бұд көрендер. Вот, бұл хепттәктен просто бұл әрдіқтіреді. Вот, онын ол сірге сөттіңдің проект оңғылында. Атак, қолы бұра бейік өрі бітінен, итінде тұтылындағына, вот, үшерба суақ болар. Сергей Николаевич, әті бір ек олыққа керір сірігер ұруққы сабалқаға рекультивация үлеті үбілін ектәктен бар әті. Дейті қолы бұра федеральный программандан. Бәйелерін қолығыры сывалқалары, бәйелерін қаз бидді нехелек, ол қаянды ченеке дейін бұл батақ. Қаз бидді нехелек сывалқаты білеген түңі дағыны нехелектен тәйті атаптырын хим бір чугас, оның үстен нұматылылар, оның арас бұрты бар, оның ағыр кені бортуты олық бұқ болын сөп күрдік көрібін. Өтчонығыр, ете хердері рекультивацияла Итінде болдағына туап, бігі ұрыққы өтебілігін тұтталар сывалқы бұд қораттан сәтті километрді ақсырге бар, үлі әбілі өттігір. Оман еғе ғен бұл сывалқы, әте экология, мұрауылытығар, хоконларығар, олық көйен әппетті әбәт, онына қарақы сір болан, полностью, практически барыта туылан тұрар. Туылан тұрар, он барын, Олег ән Ирина Васильевнатын Туаққа елғаға бортылақ түден, күтчі құлақан бортылақ. Етейінне ұматылдар қолы бұры бөқ сүйіз бұрғаты бұл бігеға қораққы керер. Оның ете сывалқа суақ болықта. Олентинне рекультивация ден барықта. Ол онында мен бігеге бюджеттен 9 миллионы көремет туақ проек оңыттыр бұп бұд рекультивация түгір. Ете сывалқаны суаққыны керге масалар дұрға кенде. Оның әйті сывалқы екі түгенше сүйірбе әсілттен Россия қоқуынығыр олығырын вапше соқ болуқтақты. Отчаға бігеге вапше дағаны сывалқыты қалуқтақты. Төліген екі түгенше оң сәтті ұлттан бұл үлі барды дене тейхіна. Ану тұрамбылығына қолы бұра әйтінне олықтақты жексенелері ден аны білі санитарны түттен еме қолы бұрды олғиялар дейтін. Еқі қолы бұра ғырды үлетеген қайдақ барығай? Етінік полигон тұтылдар түгенегер? Сіте шүйдігі дәбетім әлік. Рағырды түгер түхіліне барығы қытай? Үйтек қытай? Етінне түвіқтен. Вапши, ете саңа полигон етігінде. Етінне атон тұтылдар болдағына экологическі экспертиза әген түвіқ бары барта көрілілер. Отынан қолы бұра ете полигон айылғаға түвіқтағына қорымнена ғалы ұқтақты. Бетінде анал оқтырқтыр оқтақтыр, ол оқтырға тек қалбыт етібарын әппеттіреді телевизорға мекөсті бітті. Сортқа, оны тағының переработқа барықта,
Он тон хал быт каракай вот бёхсис уматыллар. Умаяр бёхсис вот ол анал ухтургу матыллар. Вот даже он тон специалистер эдерлернен бурот ахсыбат кен эдерлер. Вот ол ухтурту. Вот онан бәті специальный фильтрдарда көрюлі ағыстелі ауық болар. Вот онан бұл қолыбыра әте полигон үлятығына, әтеніне қанандағына айылғаға бұрттағылы ұлықтақ келіп ол специалистер қолыбыра бейге әтәлілер. Ата қанық тәрілті тұтықтағы бұл полигону? Бәбі тәрілті бітті, бәбі тәркелін тұталдырды? Әтті бұл. Атом барында госэкспертиза бұғардағына, вот жа тұлық бар еді, конкурс. Вот ол онны білді аға, кем қанды тәрілті кәлен тұтары. Білген қолығыра конкурс болуын, еңдіне болуынны бігі қайдықтан әтіркі құтысу. Сырғын Калайш, өте протоколларға ұлықтауқтыр әтейлерін келдер, бәдіқтер дендер әтейіне қайдық тұқ тен әтей? Атау өсінен бұл вопрос көрі үтігер бігі 2 тәгіл 16 сылға, 19 сылға қораттағаны нәхелен жатын күтті, әтен әтшіне кәне хелен күтті, өкінді нәхелектерін күтті, өтші өпітігер көрсен тұрым. Әтеніне жы, әтен әхелекті қолығыра правительство отчеты әме бар бұты. Әме әте вопростар көті қолы біттірі. Оның қолығыра бұл нәхеленне бігі тұл вот бігі тілер бітін білбеттер, көрбеттер ден әтейлерге мен олақсы біл әсбәппін, бәкке ден білен олар олар. Әте әтейлер қолыбыра сөпті қолықтырына бігі бәбіт үлі бітігер тұхана бұд. Оныттан маңна ден әттәққа құма еғейін. Сүнінен бұ әтейлер эмоцияға олы құран. Тоқтағаны қолыбыра туға құлық, істершіне құлық. Вот холобра голословно, человек такой голословно, вот эти левиттеры, вот бир дагана холобра фалконга дагана балагенга дагана уголовного урбака, вот полигоны бигу тарабат, вот бу сетте биннеха туда вот, он оттам биге эльбахте тен туда вот сетте биннеха тен бол батахти, вот 500 биан 600 километр диа, он оттам не мия дюхана дети варен телевизорга костюбе. Вот эти бойлги холобура пикет болбата, эти балеринги пикет. Вот их на тень джан бар. Смотри, вот тут балеринги, балеринги. Оголор эмия балеринги бар, это бойлги болбата. Балеринги день чинен, что то холам были тех тех пинага. Сибирь Николаевич, блин, сейчас алгах патерен. Эти не полигон авиации, как учим агадыру, веска петен тухунан бэнэхэнэн Виктор Николаевич Платонов, блин, кыттыхар бэхэм, билулухун улустағы себетін депутата, бэйтін име эти киллеритінен. Онан кене ханатын стекка, бахалысты Виктор Николаевич эфирга баргынду. Барбын. Ага, өте кэхэнэн. Эхэллер ди? Эхэллер. Сөп, эн авиацияға сыхынна хатины киллер бэтэ Атон басатан туран уваставла телевизор көрәтчілер. Әғадда бұл оқтын күхіммыт сағаламмытынан. Өттәте, менеті бопроска авиацияға білгерім бұғытынан бұл общественное слушанияларға бұл воздушный кодекс бұлғанияларын бұғарам берден мияқырдөз бүттәргер еті құқтары комиссиялар бітті. Таққан қаста общественное слушание ғырыттым. Әттім қолығыра арағынай бітбәт жандар тоға ұрыққысы алқаға қора дегер. Онда маңна тұппақ күті еден. Оны тесерген Николаевич әпетін құрдық. 15 километр еңден сывалқа полигон тұтылдар күйіға ұақ. Онна тұн полигон тұтылда білігін бұ түрдің коммунальный отходы ұтары оқсығу арасиер дүнен білдерілден тұрар. Бігі боллағына түйет орайуан хеті туаққа национальны проекті кейден тұрабыд. Оның отта бұл бігігілер, бүлгілер мінхан қықпынан еті хетікке тосқой бұтын бігігі мүші тұтуа уақта. Оттан еті чинағалар, конечно, отан нұр, туақтығыр хеттерін, хетін негатенендері ғөп күнан баран оттан еті бігігі бір алпалигуына қандары тұтуа құтыннан. Оның мінхан талылы бұд қамғыға даватча өр бара түттен, экология түттен, геология түттен, тоқ бара түттен. Мені тіпілігін өттөй даватча түріңдің өр әтті, мен жағдан бұн хамы хөп хері тал бұдтар ден ханалақпын.
карта варту, карта ракку костер. Белим отто бинге ити предлагает на полигон баллана аллахитар нехлектер тан аллахитар. Ол этика эпитерин курдо колобрадя куханон оран борта кинар баллана урушпит тикеттин борта кинанда. Нехлектер га туах тан жа ита куах бола. Ана туран туах. Ир урко свал калар белим ким дехангар бат колобрадя белим кадда баллахиялдар бутун. Ким тахнар? Тоди тахнар. Свалка дино сенон барка. Юбею свалка. Юбею свалка. Тохта документа да туга да хуа кумахта. Ите тохта экологическая да ханник тане петтяхина хуа пилигин я улеги туралда. Хите чиня кара белергар хибилигин юш свалка ба. Он тукалар вола хите ите ханга полигон туто тохта хиритен барога 2 километр тяхитка хита. Ano turan ite tahsien nere bolana ettim diye ola tütten u kelerken. Bilir gıcanlar sıvalkaların hebeske hakanı ol innine. Doğru ol dikke tüp pataktar allara allara içine ketten allara tüp putta. Ola ate yür bollaktar eti. Bu böt tügar ubut harbet inara tak örüş dikke varar onan bihi nehil yakam anna naktar büt sühöler büt sövgılar büt balıktar büt şugay atuvağa huak ubi ihtiyahtar diye. Мен бола тете ине диган. Олата бейте полигон несете беге нехилектер биткер бүгі көрәтігар отай туақтағаны жайыта хуақ местені болан алдыру. Виктор Николаевич, атын бейек туғатын туғы көрігіні? Полигон туғатын? Отай әтілі бітін көрдік, білігін жебеге жабыланан алдыру бітті. Қолы бұра беге бүгі әрі ойуана бол бата бұл. Бұрық күлу отай. Сербет кейіңе бәп Taharan mesti tak juga tawani habit, tawani habit. Untuk apa tuah jayi ini kacak terlalu berbentuk jayi ini orang kim habit. Untuk tampil ini je beredar tiak hari civilisovan na, aten dolar kurduk jahan kajian mentaliti apa tenular tiak kajian usulnya turar pulau pura. Untuk tampil ini tuhan yang tak pun nak putih. Kacak nak kena mesti je bo jawablah na nolor putusan. Takamut kehili paliguanga tiada komunalah kuatkan betul wakil dari hiti hiak cakap. Saya Victor Nikolaevich Makhtal. Ha, Sergey Nikolaevich. Belikan buku rancangan itu lari tan cumi kurdu kat yang kare paliguanga toh toh bar bolar idean. Uat kas kay dokol bolar idean itu lari. Jadi ni ulah kadah barangai. Apa paligun dia bu kalau beraya berusaha kita tiada komunalah kuatkan. Вот англы көрюлер, вот жаһайдиен холовра дюханада, он тинне эпитем курдук, эдбех киһүлелиқте, вот тинне бастан трансортируқалиқте, бұдан нарсортируқалиқте, ақтар тақсар бағосыйын, вот тинне эти переработка эмиянғалдан сөп, вот ола ата холовра эти барын эпиттереді, ол пластмас бутылкалар болуынлар, кумақы бөксіз болуын, Теперь и кистен, и хистен переработками барьян сеп. Манна пересулелихтах, он на те пидем курдок анал специально бегусы и специально матар ухоктор барбулухтах. Вот беги фильтр да. Тебе беген просто уматан фильтр да, и уматан бегевитти. Вот бегевит. Он только барата харабуро болан, а я говорю, то улахан джайны, дорогу я говорю, то улахан джайны. Вот, он говорит, ай бы там ребята были. Эти барин, бир, уйтача питади, полубра, бо полигон готон того, лекача, но он ильбена, кардигар тупак это идет. Он это беги, бери город бегон сыгин, 200 километр дах, 200 километр дах сергета гахта. Вот чего бо, бехпит сыс пыт тарива тюхе болары, хасты хинча болары. Вот, он 200 километр га, полубра, бегу тахи идет, Бо ханна варі, тінник була.
Вот она тинне холовуре этилер, первилер, олого хвох. Еще га юрети это хвох. Лишь бы тугар эти якадиен. Вот тугар отар якадиен. Этилер хомайогахен суах бол батахтар баллар. Нитин баритин шедук толкуйдан көрен. Нигин баран холовуре этилер бите боллар. Вот шептах этилер бите боллар бихиге. Холовуре ол этилере холовуре юретен. Бэбетер лунге тип боллар. Но хомайогахен. Вот эти этилерге бир даны тустах, оны шептах. Байлга айлганы харыстыр хоконга сөптү бехер этилер пока биге истелик. Сергей Николаевич, яха мактанабын, ону Виктор Николаевич эми мактал. Бүгүн бири битер багат этилерге тоонотун жумутер Сергей Петрович дөтөрүлөнү таңгат манды курду кепсеби кетигер, кыттыбы кытыгар, улагатыгар сетилери багарым. Когда говорящие бригады бегут к газ, то кто был кенеттен, бирюветен солгах по тон на буманна, алох дяха коммунальных хозяйств министрин солбиятчи бригад тустах бу улага улели сельдер Джон Кинлер оттон хайдах курю лехтери, то хулени гиталларун тохан капсиахтера, оно таханем беги студия бутигар экология министри келен, эмия эксперт курдук биятен санатын этиягам, онон бегини бирго бул. Магазин «Карусель». Именно тут самый широкий ассортимент товаров для новорожденных. У нас вы найдете комоды, электрокачели, коляски. А при покупке кроватки мы дарим матрас в подарок. Наш адрес – улица Лермонтова, дом 102. Ресторан «Крыша» представляет вам обновленное меню от бренд-шефа Максима Мясникова. Город Москва приглашает на обеденный перерыв с 12.00 до 15.00. Теперь доставку еды можно заказать через наш сайт. Группа «Эталон» представляет квартиры в Петербурге и Москве от застройщика. Успейте купить по ценам 2020 года. Хотите жить в столице? Звоните. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318-222. Күндолор, мороз огоннерго телеграмма аяр конкурска кыттын. Кыйлактарга сүрүн беристер, огомага хыныгар сертификат, мебель, 12 айфон, уэракка стипендия, онна бөлөк айы, 5D, ноутбук. Телеграмма бланката миннигаз бәлегегер бар. Сихили 717-714-7 номеринен билсин. В Респекте скидки на ноутбуки до 30%. Якутск, Ленина, 36. Талисман удачи онюга кыттыны ылаккар иңрап. Вартуна концерты агентства сахалы харыскалларын ылан, бакан сүйлә конью кыттылағы бол. Абагастах түгене мүтчі тұтума. Манна Эльбах, сана кирер, сана арастахар, билен турар лохтахтур, тулер тем таридага не бар, и тенне атын атарахатын хеликтен бахла. Полигон надо дечлер мельбахтер. И тенне те хайстатыр лохан лорилар болар тураллар, чахна хайстулар тен ют таритын тохтатур тухнан бар еге келерен рилар, оно тухнан имея кепсайдилар, оно мин эхе хасарсын, бихибири битер тахарит петен. Хитин ребен, онан сарсын бихибири битер керл бутигар. Энграб. Дегоннатон, билеген бу Катанах, Богосага, Хомуяр, он это Растан Нардыр, полигон тут Тугарсага на Медбой экологии национальной Брайеганан регион Нарга, полигон тут Тутуну. Аллах Джаха Комнальный Хайстот на Министерстве Тейлир Сагалыр, он Белигин Бу Сюрин Министерстве Министерин Солбиачита, Бегая студия Тейлиджитира, Виктор Дмитриевич Романов Балст. Виктор Дмитриевич, пожалуйста. Дети, Олохтох, НБН, Буэгаулик, Ибхатинан, Антах Баран, Олохтох, Тарпахалхаларен, Месетигар, Тен, Курден, Куренистен, Келламбулара. Дмитрий Дмитриевич, мне говорят, что это министр. Ага, те, кто халхаларен, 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 Такое тарген белинги трунен белю районен кадо хоте этеден ахадуттан кадо хилбеюш свалка улелитурор рукрукаттан
Тустах дойду хокона лута, какие-то ничего вон алталга, он это мусорная реформа не, да, начали, когда холлям баран бубихи топутун ами республика из ними был, тарьян маннак он не кустя холля баратор. Тют корок кирихта. Комплексная система не хуринная, эти лохан тют корок кириш, олганам баран беги топут республика вид территориальная схема обращения с отходами день документ не основной. Эти системы мы когда были ухтаны, ухтаны кирлер, ол онын көрді қоттан қаз бидді ройынға барытығыр инник арас хылла хұрыптағы объекты лешке ухтақтыр. Полигоннар, мусороперегрушные станциялар, мусоросортировочные станциялар, қаннер ирақ, хоту ойынларға уланы мусоросжигательные установкалар интур ухтақтыр. Полигон хатан тұрғы госидерин. Білі ройыны инте тоқтар ханалар аден боланы пепті ханға технологияны туғаннан, Сепке Айлханы Карастан Беуын Ардан Карайлылар үлі барықтақ дегенін. Сеп, тоғой тарген тоқпарта білеттон хоконнақ, дойды хоконнан тұтуған ұрауыд. Икістен әрген келер переработка барар материал барықтақ. Хатан переработка барбат материал хепке Карайлылықтақ. Хиранны бадбаққа, уға тарибаққа олегенетіндік проекон олдар. Антон, ты чинчинек нехли на лохтахтара улана, ти сетеминнях сайлка аттыгар тутуллар дилдереттон тохтем бар, бле хептях зона, санитарно-защитная зона деннехтер, он ник объектар гаулана до 500 метров тен манник иддевиллях, олихим булана хорумнюта. Ти Роспотребнадзор иддевилля. Роспотребнадзор иддевилля, ага. Он ти хорох проектар гаули манник проега, олох эффективная была она даже о максимальная бесюся. Он тут вторым были проявлены. Каз бидди проект, комиссионен, а че тулгенся. Ищи с полонся, пикю с полонся, он их обтяг проявлены. Ага, уже тут там баран мерить ден, манник бервейка лидер. Чахче херин ханатын были те бархаджин кордам, где была она те тура херердюк, бес юнер хере, о юр, он на эти хетаминна хериттен хол нынгы бар, федеральный трасса нынгы. Олихим была она там, тох мин бем хана вар была она талулусире хептах, хепка хепка он лут, он там тогой именненне, да, тогой были люди, кого батах тогой те этергедлы ол ильбенге лекачанники батах те натан хладен, где дойд до конун воздушный кодекс тутухан, он без километр тен тейчи волхтах те не дивуга. Он без километр тен чугас полла давана кине экспертизы на аспат. Росавиация согласование этого батагана аспат он тонул там эти 15 километр там таком баран эти хептях где талулда на холму где эти не эпипетры же холор авиация мне хрехтах был это он куталлах был органа ден мне учетный орден оно борота харба полагана бу авиация тох куталлага ден оно идет в тени талдар бу оно бахарихра а эти улана тох вовсе идевился оно дюна дюнеттаха 15 километр до дюдюнен Қас петесі фабрикаларға, полигонларға барлығы сыған ақыт дебіл. Тоғы үнді кеттілдер. Тоғы тәген бөк қарайар хүлге потенциалына білі тоқ чечақ мұстын сөпті. Чечақ мұстан хамулет көтерігер, хамулетка чечақ түбеген ол... Бұрота харбат пұлдаған. Бұрота харбат дейін, аға. Отан ол мусора жүргайтіліне заводтарға дейін әмен үкет дебіл кешсер, ғдан бар основной полигонларға иддент туға чечақ мұсту отынген. Потом айлғаға бұртутын ең туғынан өреті экспертиза қайда бар бұдай? Экспертиза баралік. Білейін бұланы маңық этабынан барар бұлады. Проекон ғолылар. Оценка воздействия на окружающую среду ден маңық раздел проекта бар. Бір разделі. Ол бұлайының дүлләйіні барар. Ол дүлләйіні ұланы кепсеті тоқтен болықта. Бұл маңына тұтылың сөпті, қоқты ден барбат айлға түхі құрымнылағы ден.
Алха хромнила андакастылдыры, көддерілдері бұланы маны қайдақ технологиянан бөгі қарайы барары. Қайдақ технологиянан бөгі нардағын барары ден. Оны те білінті істен ғаддым де, ұматық бұру отамен ден. Оны бір егі шөлдік өретін көддіқіне, оны ұматар инсинераторның установка дендері, оны түктірі қыры көмталақ, білі сорох қарайылы бар батақ бөгтірі ұматарған аллақ ден. Тоқ пар кебі бөг барда ұматық теріз бар бат. Нарданылар бұл? Нарданылар. Нарданылан баран тоққа переработка бар батақ қалбыт бөгі қарайылы барар. Қарайылылар хері ұланы тоқ суалқы құдды бол батақ защитный мембраналарда отвод инфильтрата, ұвралылар ділдер даны енне ұвағас бөг құтылды бат. Сәп, диау өкі өскүйір мүчелі тәқіне түрді күмінан әт қолды ең. Өскі бұралылар. Онтон білі жеппінеен ұғынны күттағана бөг хембер маннық қыратық ұвағас тағарар. Ол оны хомионалан ачысыны сооружене ден бар. Еті кедді ауын растыр. Ол кедді ауын растынылан баран. Айлқаға тоқтағаны құрымны тоқ расу болар. Ол расу әгеат өттірі төнілілер. Сәп, ете туғының хембер ең әлігі олық тоқтыры көпсәді қытте? Көпсәді өппет. Қолығы Ото мен хөкпітім дейм, бұлі амбастан нәхілеккі тиен кәпсетер бітер, жон бұллағына тоқ тиханы кедерді. Убағас бөгінің күталлары бітті, нөчелі тақа жүткі бұта өгет қоуды әп, оны ғаразы әдеті. Бөгім аталлары бітті. Оны өдетін әтөбін инсинератның установка дейін тек қаракы установка қарайылы бар батақ астатағы ұматыққы әпті. Клаған ұлартарын ұчылы әттіққа. Ете инсинератор установкалар бұлар бары экологический экспертизалақ болылар, бұлі тұқ атығы таққалылар. Экологический экспертиза ең бұлағына айлға құрымыне тұқ оқтен. Барысты өдет тәқіне құған бұрыға тақар бат, олынның установкалар. Отын, құлывыра бұл түйет қоратқа дейті бітті жек ұсқайға, бүлігі, нүрбаға, мирнеге. Ете түйет қоратқа тұтылықтақ мұнды полигон. Тоға те бастатан тұрын қораттыр бе қаттылды. Ете ұлағына, илер ете қораттыр аттылырғыр, ете тұқ сұғалқалар бағылыр. Олар үркультивация ұрықтақтыр. Үркультивация бұралыры бұлағына бастатан тұрын еңдік полигонлар тұқтақ бәғон адыр комплекста тұтылғықтақтыр. Сәп, олеген бұлағына, илер бұлағына ете... Отчағына білген бар сұғалқалары төттіртін кенлер бұлар Сәйіп білген бігігі бұл эксперт бұғытынан экология министерінің үрді бұд Сахамим Иланович Бахалысты бігіға студияға керекқа. Онына күрджік кейі дұры бетер айылғаға тұлылыр әггеға бұртытын тұғынан білген де Бахалысты бұны. Бүтек әйінде. Сахамим Иланович, әні ме барын көрдің еттің, бұл олық тоқтыр кетті көрсен кәпсеттің. Жон долгуерін өйді бүт, ары сыйға, кәпсәті сыйға өйді бүл баран жон айманан бапырауғы өтігітік тұрасу өттіғаны бүл. Бұл жүлігіге кіндер кейсеннер, әпшесіне бөлі оқ, чинеке олық тоқтыра кейсен үрілтіған білігін өйді бүл өскәнерер. Бастадан тұран өйді бүл өскәті полигон тұтылуқ тақты. Полигон тұтылылар болығына бұлыргылы сывалқы болбат, бұл саңы әлтевелерге әпеттер технологический полигон. Аның ұлыңда полигоны тұппаққан. Бұл коллегалар бүйін кәпсәділер, үдді құлыған әдебілің государственный экспертиза, онына государственный экологический экспертиза ағықтақ. Ол астағына бейді полигон олқы келін сөп. Аның олығына бей сыға өдебіл өскәті сер назначене тұттан. Қолыр мен эксперт бұғытынан, онын эколог бұғытынан бастадан тұрам бұл проекттан аргонына застройщиктарға бастықы вопрос еліп. Қанық сілгі тұтағаттен. Бе специалистар бұл көрділер, қолыр болығына муниципальный тәрелі сергер земли поселений. Полигон тұтуыта көңілләмет. Сельхоз ғоди әлгер. Полигон тұтуыта көңілләмет. Вадахраны зонаға полигон тұтуыта көңілләмет. Робопромысловой участокка әме көңілімет. Отчоғы қанық серге тұтарын алдыры. Қанық серге әте рабоча қамығы, білі ұлығын рабоча қамығы әті предварительный отбор земельный участка оңырда ден ұйтар боллақыны, земле государственного лесного фонда ден.
Бо Российская Федерация бработал с ватан джагер, он на бары улер сигер, хакалет така ойур игер, был он тура сире. Канан дано нахтмечи бед, от тот томат деду тутулва сире. Нахтмечи я сигер полигону тутулва булах. Он бы эколог бы гетан би бастакер дебил битол. Сир назначение там коробит. Сир назначение это би бастан корби пютнен кехлюетах. Холовра, эти не Джон Сергей были толлир эггега бортутан, то хуна ниме долгерди. Ола текинлер тахарар бортута хайдак бюретеллен дурар. Кепсетиге хаддибутам билюге общественник таргатта, Джон Хергене гатта гратас попыт. Кинлер тохтан джохан аллар, ну куттан аллар. Полигон улялян кирен маддагана үс эггега негативно воздействие оруден. Бастатан туран эти урехтернен Хаска халанута, либо подземный хирнан у был кеддях толут беусы ол составом миграции леден. Эти бастаки куттанар тюрьтере. И кие волла она атмосферно выностенер. Волла это буротах сывутан дюнгер доллар сельгер тылна неддеден. Вишухинам волла она кылга. Ойылгавар кылга, он кылгавар балыкка Оксуну ороди. Эти волны, это хана воздействие на элементы окружающей среды было. Коллега Ларгу Бигуня Тиллер, оценка воздействия на окружающую среду ден раздел, государственная экспертиза, он на государственная экологическая экспертиза и тени верите. Изыскание варантура, бы изыскание нами государственная экспертиза, гюрин, туга документа было. Олата бу полигон размещается на участке, херангер у подземных горизонтов источник карбалла двух туди. Иду к обводненность барбалла, но на подземных горизонтах барбалла вторна тут уйдет влад. Однозначно. Олата эти дёнку танара толонгер. Олата миграция варан подземный источник карна перенос парнгер. А что такое? Он ну привыкли или камбрхта? Государственная экологическая экспертиза на Росприроднадзор ден федеральный тахмгытылдар эксперттернан ананаллар үддүк квалификациялах онна компетенциялах экология кеккетигер чөчөтигер үлөдигер специалисттер болулдар. Эксперттер бидилян ананаллар обычно алта этте болачылар. Буденнар боллана хаз биддикихи документацияны, проектная документацияны вюретен маннар тюбик оңырулыр, заключение. Бу хирге, уга, салгынга, көтергі, балыкка жайыны оңырып доңыр баттуден. Куған жайыны оңырып боллана федеральный эксперт бу проекты олыққо киллер бет, отрицательный тюмек оңырып. Либо проекттанға доработкаға ытар. Потом Виктор Дмитриевич Холубра, эти не нардыр, холубра был пластик, картон, араханайдан, холу нардыр дети, эти уматылынгены. Эти нардам мы табардахан на варлай? Эти нардам мы табарла на республика тахигар шептя завод тагга тахан барын сеп. Белин жекус кайттан, аннук бле экоактивистары гэта иннек сырдаты улетин ютан иген фиддах күштя холя баратурар. Билингі тұрғынан уже бу хэтіне хаңатыр хүппыралары гайдаха түгінча 200 тоннаттан тақса үчігей, ну, 200 тен переработка барар фракция заводтарға тиен тұр. Джекурскай хитті. Иті күдді күлі Чугас районларға ме кралан барар, ганам маран туға объема кара. Иннік станциялар ескай тақтырна, иннік ескүр переработка барын сөпті фракция объема латыр. Ол объема латтана втор сүрю ден аттанар, нүчелыта, он түйін болана, втор сүрю бар боланын тікейін ханға урбаниттар түгір әтерненнер, оңырылырғыр тұх возможныс ескүр. Үлеме сіздің тәріме бар есіп? Да, қолыра, білін урбаниттар қолыра плитка оңырылығы, изоляция ороллор, да, теплоизоляция ороллор, скульптор, эти танковые ороллор Т-34, эти маммата тулута, хая вот эти пластиковые кутаны ороллор. Олим бы иник малые архитектурные формы дека, ола нукторга тут туларга эти худдавшие материалы. Хортом лавлин
тока и кистем переработка варан, я хотел джаг хоробка улан тавадерга тетенден келер. Иник же варан тетенден бара. И вы этом махаке дебекиди. Ага. Болу дюнем буллана федеральне и девилнем буллана, блин, хорок алиминнере карайи охтак, Сергей. Захараня иди охтак. То это арген иник рынок юскюрн хайнера хатулдар. Олихим була бихе ускетюн сортировка того, нардава кавут кеменкавистахтына ити хакуны кахаем болды. Оно холубары билеген полигон тутулуват. Тугенде хух, эндик тен кепсети тақсыват ақтабита болдылар. Свалкалар бұт кығалғалар хембир көрен тақсыеті болдылар. Холубара свалка тахарар эти сөбидді этебін, үстен этебін сәп. Свалка тахарар бортута өссік үстек болдылар дейін. Сөпке тәбінді сөйхе тәбінді сөйхан? Холовор негелек бен халлах сүз халлах 200 бенлерин толар негелектер ме алды. Ки холорун тухары отход өскүтүр. Калинги халларга бу бөх морфологияда олата состава уларда он агрессивный болды. То это кана бытовой химияны тоганалан полиэтилен тоганалан батарея тоганалан он туган хергетан свалкагатан эти же кутталлах этиктере айылғаға миграцион орындар кейеқі қуғаның жайықтырынып. Кейеқі дорубияға ұқсон негативна воздействия дегенді болыр. Бұл саңа концепция реформа баратурыр. Бәғу сұйғыр астырға. Бұл концепция бұл реформа іс қоғана дейін, ете құтталлағы әтектері сыймайдан разделіні сбор дейін болыр. Пластик-пластикқа, батарея, аккумулятор, аккумуляторға, кумахы-кумахыға бытовой отход қабырықты. Бәйтан Аллах еддергенде. Онына умайы тақсы қоқты. Холор бұжы құскай свалқаты умайы тұрымды. Аспыт неделеме умайы бұты. Эчі бай бұт бұртуда қайдағы толылы реггеға қылғы сөйлге? Орта холор өте умайы бұт диоксиндар демалдыр, оксидтар. Кейдору өйтер құтталлақ. Ол умайы бұт свалқан бұрота бұ бе қочавы Виктор Дмитриевич, мы короче и тердетлер, теренькелем баран, и ты на басахатланга Ленскайге полигон бар, ол холобор болон сөпебит, асылаха тутулуп, ты денула полигон бар дэвли? Меня петь тех мне. Чайндинское месторождение ден бар, Ленская район улар. Вон на Сургут, фюрин база товар. Хамай бютягек технология эпеттир, улахан үпке тутулуп полигон, бо икки. Тоқсар ғаваллар. Ғаваллар Сургутқа, онына Чайындаға. Чайында полигона қолғыр сыз паполлық бұна сметной стойма почти 1 миллиард күділеті. Бұл полигонға ғадебіті разделіне туға сортировката дейін, ұяғын сыға дейін тоқ бар анығы әрдебілге батыр әкеттер, экологическай әрдебілге. Отын ити атын ғустырғы тұту үлеті қаған бары, қолуыра аны маңына бұ ченекелер отарар боллақтырына бейеқі қаған тұтулары дейін алуқ әлбәқ ұлыс еме ғырия. Ол атын жон бағарар әбіт? Аға, енлік атын районына кемейіне проект үлеті бара тұрар. Ити қолуыра Нюрба, Мирнай, бұ Джакузской короты көрдіқ бітіне. Джакузской коропыт хамай үрдіқ бұ Чугас беремеға приоритетін әбек бұп болар. Ити ғвалқалары республикадынан Тәғәвәрі дейі бұлақтың 570 ғалқы бар. 570? 570. Ол антон бұлы государсыны реестірден бар. Бұлы хин тұққа айтарып полигон әрдәвілері петті болығына, кене оның реестірге керер бұраттыныр. Онтының әттірі бұн әлінің әпуін ұратылары бар ғалқылар тұққа ғыруға керен тұрылы. Государсыны реестірге керттірден. То есть тоқта әрдебілге әппеттәбәт білін үлілі тұрады. Бейхі өлбіттен... Негелектен чүгастыр өсі? Да, негелектен чүгастыр. Әте 15 километр егер балылар. Білін ба, бейхі өлбіттен бұланы әте ғывалқылары ғуңырғы дейін. Ғуңырғы әте ғывалқылар ұнылырғыр, әнік аңа полигонына тұтылуық тақтыр. Полигон тұтылылар нағдаты ғуқпыл олының станциялар тұтылдық тақтыр. Хоту олағына әрдебілеріне нөретен көрбі болып, полигон тұтылдыр олық қылды бат. Сері отып петті әбәт 15 км қолыра хоту
были район кинет тен тед дахане лох тундрат ин хайл халани. Олихим была она блинге бихите ник тох кайдахт не хайдер ди бахнате мусоржигатне тох установкалары турлох тахтуп экологическая экспертиза лах. То есть были хакон инде были репетир он жигатне установкалары. Ага, он без километри гигар тутулдара того конгулемати тохар буртулах буллага дидет олата дилер. И тине сибахарым берихар. Мин бахарым это Роспотребнадзор ден федеральная структура бар, кини ирдебилдердях, санитарно-защитная зона ден бар, бу сюрин ирдебиль. Санитарно-защитная зона полигону тутарга экологтар, проектант, вон бу застройщик камай крыр и дир, реперная точка лар болар, ол ирдебиля 500 метра, холовар 15 километр дезинде. Бу нехеленелях пун гранысатыттан 500 метра. А мои расстояние того лар, он без километров день был уже без хастатур. Он без километров день это были те авиационная безопасность, те амулет только это авиапорт от Танра. Авиация от Танра. Чего на лох газ берем халла, он тюгенден туда не били, тюми курдук. Буче не колок тахтера туга тебе тебе. Кинлер туга идёт тахтере самое сюрме. А вот кинлер турасаллара блигин сердеролори дедуе бетер турасан, нуролори дедуе бетер хайдахт. Чиника лохтахтаргар, он на общественный лохтаргар, мин тухаян туран этим это. Общественник, сахарин лохтаго, бо государственная экспертиза, он бо государственный застройщик тарга, холовор сомневайся гнар боллагана, общественная экспертиза нытар браттах. Он на беге республика вытар, общественный тельтелер баллар, устав тарга, общественная экологическая экспертиза нытар браттах. Тельтелер, юльбе вестигыл улялявит, экологическая территория баллар. Бахалста, кинерге, хай было некий рангит, улус, бахалгар, хай было некий рангит. Общественная экспертиза на итарга, кат это день, кат дыхали. В общественной экспертизе итылдан, холовар, гей долгу яргат, он на куттан аргат пар боллагана, ударственная экспертиза тюмюгар, эми ахсаллар дед. Сэр Виктор Дмитриевич, Сахам Иланович, бүгін кәлем бігі бері бітер күттіңгіт, манды күткөрі өтшілер біт, етілері құрда өттер мақтана бұд. Етеке, әні бағарабыз, сарсын үйтті ғынан вопрос кәкіп сетек біт, бігінден бергі болып, дұрой болып.